Salam alaikum. Ŋän kɛ dun ri ruɔw ga̱a̱y. Mi thiec in bek kɛ ŋä. Kä i̱ cop in bek kɛ ŋä. Tɛk mi tɔn mi dee lɛr kä lat jɛ kɛ nɛy tin te kä social media ti te kä public. Tin ya thok gɛr yɛr rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä tin da̱a̱k kɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ täämɛ bä jɔɔc in ɣöö nɛnɛ tɛk kɛ ji̱ Bentiu gölä. Kä tɛk kɛ ji̱ Pangak gölä. Kä tɛk kɛ ji̱ Akobo gölä. Kä tɛk kɛ ji̱ Nasir gölä la gal lɛr jɔɔr kɛ ji̱ käny Kiir. Baden tɔ diaal kulu. Ji̱n mä ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi cop thi̱n mi cop nä thi̱n. Guɛcni ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ pel rɛy tekädu. Ciɛ mɔ gɔaa lɔ lɛri mɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱i̱nä. A kɔn puɔ̱ny kɛl. A kɔn riɛm kɛl. Thikɔ Pangak mi ŋa̱c kɔ. Thikɔ Akobo mi ŋa̱c kɔ. Thikɔ Nasir mi ŋa̱c kɔ. Kä thikɔ Bentiu mi ŋa̱c kɔ. Ŋa̱c kɔ ni ɣöö nɛnɛ kɔn a kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö mi tɛk kɛ riɛm mi ben bɛ kɔ bä näk kɛ ciöt wec kä ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔ mɛ näk mi tɛk kɛ tuum ɛ ya tuuc ji̱ Pangak kɛ mɛ näk ni ji̱ Pangak kärɔ̱diɛn. Kɛ mɛ näk ni nɛy tin ya tuuc tuuc as kuɛ lar ji̱ Bentiu ti ya tuuc kɛn tɔ. Kɛ ji̱ Akobo tɔ ya tuuc kɛn tɔ. Kɛ ji̱ käny lɛr jɔ̱ɔ̱r tɔ ya tuuc mɔ tuuc ɛ gaatkiɛn tɔ. Mä mi näk naath. Bɛ näk ni run nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw kulu. Bɛ näk ni ciöt kun nɛ ɛn nɛ mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r ladhim bɛ liw. Kɛ ɣöö kɔn riɛm kɛl. Mä ji̱n gatdä mi la ruac mi yän ɔ ji̱n gatdä mi pel. Yɛn community nuɔ̱ɔ̱rä kɛ di̱t tin tɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Malic kɛ tin diaal in kɔn in li̱eŋɛ kä gaatkun tin i̱ pel kä social media kä public. Wec mi yay däk kä bɛ tekɛ nɛy ti nyin ŋuan. Te bia dap te bia gat te gɔw kä bɛ tekɛ nɛy ti nyin ŋuan te bia dap te bia gat te jiä te ba go̱r ɣöö nɛnɛ ba ri ciëndun. Ba di ba yɛ kɛn bɛ jɔɔc in ɣöö nɛnɛ dee cie ŋu dee kɛ la cie ŋu ni gölä. Dee community la community ni gölä. Ŋän ruac mɔni dee condemn dee wee nɛnɛ ɛnɔ ɛ lɔr. Kɔn ram kɛl. As ku ti kui̱ ti kui̱. Mi guiyi kui̱. Ɛ ji̱n tɛk Kiir mi ti thi̱n. La ɛ kac ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl dap kä kɔn nikä dap kɔn thar jialiec. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔ ti te kä public ti te kä media. Ci raar ɔ bä lär kä page kɛ kä Facebook ɣöö nɛnɛ bi kueth ni rɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bi da̱a̱n ni nuɔ̱ɔ̱ri. Bi rɔ lɛ Facebook ɣöö ji̱n bi lat ni ca̱a̱k pur tin kɔn in bi jiɛn rɔ bi yio̱w. Kä TikTok kɛ bi jiɛn rɔ yio̱w kä Facebook. Ci Facebook kɛ TikTok ci bi lɛp kɛ ɣöö nɛnɛ bikɔ da̱a̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca bi nhööc ji̱. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn puɔ̱ny kɛ. Ca wä gat mä gatda mɛ ca wä tieth kɔn kɛ riɛmda ca wä go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee ruac kɛ ciöt community käda. Mɛ dee ruac kɛ ɣöö nɛnɛ a tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ nɛ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ nɛ la. Mi wa yɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gat ɛmɔnä cɛ ruac ɛnɛ. Ci bum ni ɣöö dee wä ji̱ kui̱r kɛ thikin. Lakin dee wä ji̱ kui̱r kɛ lɛba. Kɛ ɣöö kui̱r thikin. Yani thilɛ mi cälɛ. Lakin kui̱r lɛp. Kui̱r lɛp kä nuɔ̱ɔ̱r biɛr kɛ ni ji̱. Ba i̱ biɛr cuɔ̱ŋ ɛn wanɔ. Ba wee gat ŋu mɔnä mu diel kɛ ɣöö nɛnɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ jal go̱o̱li mɔ. Yarɛ gat mɛ a dieth kɛ riɛm wec. Mana rɛ rier mɛ a lɛr community nuɔ̱ɔ̱rä. Guɛcni ɣöö nɛnɛ ci dee la ram mi gɔaa. Yɛn gaat kɔ ti tiak kä public. Yɛn diaal nhɔakɔ yɛ. As ji̱n wut lɛr jɔ̱ɔ̱r. Ji̱n wut dinäi. Lap gat buur cär. Ji̱n wut Pangak. Pangak lap lak kɛnɛ Gawär. Mäni ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔakɛ ji̱. Ɛ ji̱n wut Bentiu. Mi dieth ji̱ thar cieŋ min kun nɛy diaal kulu. Kualɛ dieth thi̱n. Nhɔakɛ ji̱. Ɣän dee wen ɛnɛ yɛn gaat kɔ diaal in te kä Facebook, te kä TikTok kɛ nyiek kɔ diaal. Latdɛ ni mi bi gɔaa kɛ wecdun, latdɛ ni ɣöö nɛnɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä ci rɛydɛ tekɛ pi̱. Pi̱ tin kɔn in te rɛy dhɔaaran. Mi canɛ ruac thi̱n, mi tin diaal in kɔn in la latnɛ kä Facebook mi cikɛ nɔn thɛni. Te da̱a̱k kɛn ni kɔn ɛ kɛn mi la ruac ni kɔn kɛ kui̱ pi̱i̱ni tin kɔn in a dhɔran jiäk kɛn. Ci rian ɛ gukdiɛn, ci rian ɛ jiɛn ɛ wal. Lakin wä Facebook kä kɔn. Cɛ la Facebook mi canɛ luɔc pua̱nyni kɔn. Cɛ la Facebook mi canɛ luɔc ko̱o̱n nɛ kɔn. Denɛ jal go̱o̱li. Mä Facebook mi canɛ luɔc ko̱o̱n nɛ mi tɛkɛ mi däk dhɔran banɛ ruac thi̱n. Ɛnɔ ji̱ jɔɔy mi cop ni ɣöö nɛ bi dhɔran däk. Dee thuɔ̱k kɛ yom kɛl kärɔadɛ. Dee wen nɛ yɛn community nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä.